umasula wesekethe lesekethe yonke yakwa-39 abantu bakaThixo ngelihle igama lenkosi yami ngoKristu molweni kusasa nje. Ndifumana nomzuzu endiwunikwayo nguThixo ndibulela okokuba ndime phambi kwenu sincokole ngelizwi likaThixo kusasa nje. Le imini yimini esemveni kwenkonzo yokuhla komoya ongcwele. Kodwa uba siyaqaphela abashumayeli, yimini le enkulu, imini yomTrinity. Inkonzo zomTrinity ezizawuqala kule veki zibheke phambili. UmTrinity esebenza, kodwa kumTrinity kusebenza isiqu sesithathu esingumoya oyingcwele. Kodwa namhlanje ndinikwe okokuba mandifunde ivangeli engcwele ebhalwa ngumvangeli uMateyu isahluko 28 ivesi iqala ku-16 yoma ku-20. Kodwa ivesi esawuma kuyo esawugxila kuyo kusasa nje la vesi ye-18 kumazwathi linikwe mna lonke igunya ehlabathini nasemazulwini. Uthi ke ngoku lo mbhalo agqithe ngoba uba belikhona ixesha bendifuna ukuthetha ngezingongoma zintathu, ndithethe ngegunya, ndithethe ngelizwe lithi hambani ngoko, ndigqibezele ngendawo ethi xa isithela le passage phaa igqibeleni ithi ngakubanani imini yonke. Kusasa nje bazali bam abakule ndawo sithetha ngegunya. Yintoni ke igunya? Igunya ngumntu onikwe okokuba makemise umthetho, amise izinto phakathi kwabantu bakaThixo. Kodwa it's an authority enikwi-indoda nenkazana ehlakaniphileyo, inkazana nendoda enomqolo ukuze ime endaweni kaThixo. Kusasa nje ke uYesu simvesithi linikwe mna lonke igunya ehlabathini nasemazulwini. Into endifuna uyithetha ke okokuqala, uYesu unendlela yokuzibonakalisa kubafundi bakhe. Kodwa andizoyithetha, andizoyikhankanya. Kodwa kusasa nje uthi xa inxenye yabo ibonakala ngokuba iyathandabuza, athi uYesu linikwe mna lonke igunya ehlabathini nasemazulwini. Sizawuthetha ke ngoku kusasa nje ngelo gunya. Ukuba siyaqaphela qho uYesu xa efundisa okanye ezawunika intetho kubafundi bakhe unyuka intaba. Yiyo loo nto nangoku kusasa nje uYesu elapha ngoba ebeyiyalezile wathi sawubonana kwelaseGalili. Apha kuseGalili bantakwethu, ndicela uba sisondele sonke sibelapha kulo mmandla waseGalili apho uYesu azibonakalisayo khona kubafundi bakhe, bantwana basekhaya. Wenyuka nabo uYesu apha eGalili intaba wahlala wabafundisa, wabaxelela into okokuba linikwe mna lonke igunya ehlabathini. Ngoku bantwana basekhaya, kwesi-Synoptic Gospels zone uYesu uzibonakalisile kubafundi bakhe. Andizozikhankanya uba uzibonakalise njani na ngenxa yexesha. Linikwe mna lonke igunya ezulwini nasehlabathini. Wagqitha uYesu. Zininzi izinto ke ezenziwa nguYesu ngegunya, ngoba uYesu unikwe igunya lokuphilisa. uYesu unikwe igunya lokuba zithi lwandle sizamazama kodwa uYesu athethe ngezwi. uYesu unikwe igunya lokukhupha idemoni. Kodwa umangaliso owenzekayo kuYesu, akukho nto ayisebenzisayo ayiphathayo ngesandla sakhe, kodwa uthetha ngezwi izinto zenzeke. Jonga igunya uzuqonda uYesu linikiwe igunya
nguyise. Ufika amantombazane elila kulo Lazaro. Kodwa uYesu akakhangathi kula mantombazana sunulile usuke wathi uYesu vuka Lazaro, ngoba uYesu unegunya lokuthetha ngezwi izinto zenzeke. Bantwana basekhaya, eyona nto endifuna ukuyithetha kule ndawo ukuba besifundile isifundo sethu sokuqala kwiGenesis chapter 1 verse 1 to 4, uThixo phaya unegunya lokwenza zonke izinto, ngoba uthe makube kukukhanya kwaba kukukhanya, wathi emveni kokuThixo wathi ubumhlophe kukhanya, wathi ubumnyama bubusuku, ngoba uYesu unegunya. Kaloku iking yawunikwa igunya, idelegator abantu abanyuliweyo nabantu abanomqolo wokuba bendaweni yakhe baphilisa abantu. Bantwana basekhaya, ngoba linikwe mna igunya ehlabathini, phezulu ezulwini nasemhlabeni phansi. Ligqibezela ke ngoku kule vesi le ndawo bendithetha ngayo yegunya, ngokuthi wathi uYesu ke ngoku emveni koko, hambani ngoko nozenza abafundi kuzo zonke intlanga, nifike ningoneli uhamba nibafundisa, kodwa nibabhaptizele egameni loYise, egameni loNyana nasegameni loMoya Oyingcwele. Yiyo loo nto ke ngoku uYesu abanika igunya loba mabahambe, ngoba uyayazi into yokuba apha endleleni sikhona isiqu sesithathu esinguMoya Oyingcwele esizawubanika amandla ukwazi ukumelana nezinto zelizwe. Bantwana basekhaya, and uYesu ubakhuphe sithi kubo hambani ngoko, kube sazoba bazathi bawuhlangana nezinto asebenzisa igunya lakhe ukuze basinde, kungabikho nto enokubenzakalisa. Bantwana basekhaya, yiyo loo nto kusasa nje uYesu enegunya lokwenza zonke izinto, ngoba uthe unika igunya nguyise. Kaloku uYesu manesithi xa ethetha athi mna noBawo sibanye. Therefore uYesu i-right hand okanye intonga esekhosi kaThixo. Yiyo loo nto ke ngoku akwazi into okokubana athi ngegunya lakhe alinikiweyo anike thina igunya lokuphuma okokuba sihambe. Linikwe mna igunya emhlabeni nasezulwini. Yile nto siva iBhayibhile isithi iking yakunikwa igunya, ipromotha uxolo, ipromotha uthando, ipromotha ubulungisa ebantwini bakaThixo. Futhi akathanga uYesu unikwa igunya walezixhoba lokusebenzisa kakubi abantwana bakaThixo, bawuphatha kakubi abantwana bakaThixo. SukuYesu unikwa igunya wehla wazithoba uYesu ukuze azokwazi ukuba amise igunya alinikiweyo nguyise. Umuntu awunikwa igunya bantakwethu lokukhokhela, asebenzise ekubulaleni iziphiwo zabanye abantu. Jonga ngoku kweli lizwe kukho ingxaki, sinengxaki kweli lizwe yoburhulumente beli lizwe lokuba athi amadoda namankazana ungene eParlamente ufumanisa into yoba umntu ngamnyapha ufuna kusetyenziswe elakhe igunya. Bantakwethu, sikuloo meko enjalo yokokuba kuchithwane, kanti elikaYesu igunya limi ngonaphakade. Bantwana basekhaya, umntu awunika igunya ke, bantwana basekhaya, amarhamente akwa-39 xa ekhokhela kufuneka into yokokubana akhokhele ngobulali, angakhokheli ngokutshabalalisa okanye enza izinto ezinxamnye noThixo, ukuchitha ibandla. Yekani nothi nakubekwa nibanjiswe abantwana bakaThixo, nibulale zonke iziphiwo zayo. Jonga ngoku ilizwe lifile kubi marhamente. Akukubi ukhokhela imfama kuba nkokhele kumhedeni imfama. Jonga umntu onegunya wasebenzisa igunya lakhe. Ngelaxesha lala mfazi wayebanjwe ekrekeza amadoda amsondeza kuYesu, uYesu wasebenzisa igunya lakhe
achabalala onke amagunya elizwe. Mamela uthi ngokuhambani nokuzenza abafundi zonke inhlanga afuna uvela ke marhamente kumandla kaMoya Oyingcwele, ngoba amandla kaMoya Oyingcwele umongameli kuvele pheleyo usixelele ngamandla kaMoya Oyingcwele. Kodwa ngoku xa kuthiwa hambani nokuzenza abafundi zonke inhlanga, ithi le nto yenza okokuba sinqumle umdantsane neziphaluka zomdantsane, kuba kaloku bantwana basekhaya thina siphuma ngegunya esilinikiweyo. Noba sidibana nantoni na endleleni, uThixo uzawusinceda ngoba uYesu ngegunya lakhe uzawutshabalala. Ma-39 namhlanje silinikiwe igunya nguYesu lokuphilisa izifo, iilwandle zonke zizithothomale ngegunya lakhe. Yiyo loo nto injalo nje unegunya to heaven and earth and rules of God's right hand as a King of kings, as a Lord of lords. uYesu ile nto athi ekugqibeleni kwale passage athi ndakuba nani yonke imihla, amazwi esithembiso esiwanikiweyo emveni kwazo zonke izinto ezenzekileyo. Sekethe yasemdantsane North, uThixo masimthembe. Nakule corona uza kuba nathi, masizole uYesu ngegunya lakhe angayitshabalalisa icorona esiphakathi kwayo, ngoba ngoku uthi uyakuba nathi. Athi umbhali wencwadi zendumiso xa thetha kakuhle ngale ndawo athi, nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andiyukobika bubi ngobunam, because uThixo usinike okokuba sidibane nezinto, sivaleleke ezivaleni, singabi naxhala, sizone ngoba uThixo ukhona. Nakule corona ayizosenzakalisa ngoba uThixo usinikile isithembiso, wathi uyakuba nathi.